àyànmọ́ mi aláwòrán bí kò má ṣe já sásán onísábàbí mi yálà tí mo jẹ́ kó wá mi rí èrò ibi tọ́tán rò sí mi ire ni kó já sí lójú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. àyànmọ́ mi aláwòrán bí májò já sásán onísábàbí mi yálà tí kò jẹ́ kó wá mi rí èrò ibi ọlọ́run tọ́tán ọba. rò sí mi ire ni kó já sí lójú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. olùṣe ìbílí kọ̀dọ̀ yìí wàlíkọ́dárì ọ̀rọ̀ lọ́hùn nínú Kùránì ìwé mímọ́ ó ní gbogbo ohun tó máa ṣẹlẹ̀ sọmọ ẹ̀dá láyé àtikọ́ Saoty Arewa ló ti kádàrá òun kò ní tàṣe fọmọ Ádámọ̀ ìyẹn ti dájú bọ́jẹ́rẹ́ ló bá kún ẹgbẹ́ kí àyànmọ́ ẹni o ìbá o bọ́jẹ́rẹ́ ló bá kó ẹgbẹ́ kí àyànmọ́ ẹni bọ́ sì jẹ̀bi ló bá kó ẹgbàgì ìwọ ṣá lónìí kí ló wá dé ọmọ Ádámọ̀ kí là ń bá ká kí ló wá ṣẹlẹ̀ ọmọ àwa o kìnnì tá ń wá táwọn kúkú fi gbà kájà fọba tó ti kọ omi tẹ́ tẹ́dàmú kò ní ṣàn kọjá. àyànmọ́ mi aláwòrán bí májò já sásán onísábàbí mi yálà tí kò májò já sásán èrò ibi tọ́tán rò sí mi ire ni kó já sí lójú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. kádàrá tó máa ṣẹlẹ̀ láti kékeré tọwọ́ tọmọdé ń di lọ́jọ́ bí ẹ̀ wáyé ní kádàrá ó fẹ́ lówó lálàáfíà gbogbo ẹ̀ lámú wa olóríire tàbí ìkejì bóyá ló máa jẹ́ ohun tó kọ́ kò níbi kanlẹ̀ gbogbo ẹ̀ lámú wa adáyé tán sọfíù láyé làbá ń kanjú lékelèké tó wà àparò òun fẹ́ pupa ó ti gbà ní kádàrá ẹni kò ṣe sáré ta ó sáré àyànmọ́ ọmọlàkejì tiẹ̀ wá ń kọ́ bá ti wáyé paoli gẹ́lẹ́ la máa rí. àyànmọ́ mi aláwòrán bí májò já sásán onísábàbí mi yálà tí kò jẹ́ kó ṣé wàá mi rí èrò ọlọ́run ibi ọba. tọ́tán rò sí mi ire ni kó já sí lójú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. Omi inú kan mí Ají Arẹwà ti bára nìkan o tó wáyọ̀ mọ́ ọmọlàkejì tó fi ń ṣiṣẹ́ ọ̀rẹ́ mi sóòwe mi náà so ẹ̀tẹ́ ló ń bá dé àyànmọ́ àṣẹ pẹ̀lú àdúrà àti gbìyànjú táyé ó bá gba kádàrá ẹ̀dá ọwọ́ aago tí wọ́n fà sẹ́yìn yẹn àkóbánújẹ́ kádàrá àṣẹ Saoty àgbà fọmọ ẹ̀dá láyé jẹ́ tẹ́ra máa dùà lórí kádàrá ẹ̀ ìgbìyànjú pẹ̀lú àdúrà ló máyọ̀ ọmọ yọ. àyànmọ́ mi aláwòrán bí májò já sásán onísábàbí mi yálà tí kò jẹ́ kó wá mi rí èrò ibi tọ́tán rò sí mi ire ni kó já sí lójú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. ẹ̀dá ò gbà fún kádàrá ẹ̀ mọ́ ni ò jáyé rojú ẹni máa lówó bòdò ọ̀sán kò ní fẹ́ gbọ́ à ń dandan ní òwúrọ̀ ni òun máa lówó ó sọ ti yẹ sáko ara ẹ̀ tàyànmọ́ nǹkan àyànmọ́ orin láti kékeré nípa tóbi ti tẹ̀lé rí nípa dátẹ̀mọ́lẹ̀ fọmọ aráyé àyànmọ́ mi bí ọdún àyànmọ́ mi Sọ̀fíù láyé kó má ṣe takò mí kí n má dà tẹ̀mọ́lẹ̀ fẹ́ nìkan bí tẹ̀lé rí pẹ́pẹ́yẹ ni kò ní lè fọ̀hún fọmọ aráyé tàkùkọ mo fẹ́ o bí ọdún tàkùkọ mo fẹ́ o Sọ̀fíù láyé kí n kọ́ fáráyé. àyànmọ́ mi aláwòrán bí májò já sásán onísábàbí mi yálà tí kò jẹ́ kó wá mi rí èrò ibi tọ́tán rò sí mi ire ni kó já sí Abíọ́dún wa rí lójú ìlú ọ̀tá eléni ní àbínú ẹni. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wàrà mi kalẹ̀ o lórí àyànmọ́ tí o fẹ́ kí n là kí kádàrá gbé mi o kí n lè dòdò kórí mi tún gbé mi o kí n lè dọ́lọ́lá. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wàrà mi kalẹ̀ lọ́wọ́ bá ìwọ nìkan ni mo ní jọ bébà jẹ́ńdọ́lọ́ jẹ́ńdọ́lọ́lá. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wá mi kalẹ̀ lọ́wọ́ àyànmọ́ tí ó fẹ́ kí n là kí kádàrá dùn mí kí n lè dolówó kórí mi tún gbè mí o kí n lè dọ́lọ́lá. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wá mi kalẹ̀ Ọlọ́run wá mi kalẹ̀ o
àyànmọ́ tí ó fẹ́ kí n là ọlọ́run ọba kí n lè dolówó láyé. Ibi ojú bí ó bí wọ́n ṣe ń sọ oṣù mẹ́fà tí wọ́n ti bá dùn tán ọmọ máa lójọ kì í ṣẹ́jẹ́ bàṣẹ bolówó lọ́bì tálíkà orí tó bolówó ló takò tálíkà Yorùbá ní ká ṣiṣẹ́ kíṣẹ́ máa bá ṣẹ wá mo ń ṣiṣẹ́ bírin kí n máa jẹ́jẹ́ ìrírí o ọlọ́run ọlọ́lá o ọlọ́run ọba ọlọ́lá tó ń fún ní lọ́lá o ọba tó ń gbọ́lá lọ́wọ́ ọlọ́lá tí ń fọláfẹ́lá nínú ọlọ́lá jọ̀wọ́ sọ mí dògo ògo táwọn ológo tó ń fọlá ẹ̀ máa tọrọ. wáyà mi kalẹ̀ kí n dolówó ìyàn láyé. àyànmọ́ táyé kó papọ̀ mọ́ ti Kẹ́hìndé ìyá kan ló bí wa kò kàn tàyàn mọ́ torí kádàrá wa láńpẹ́ láyọ̀ mọ́ ìràwọ̀ ò lè débi kó tó ṣùpá kò fi bínú òṣùpá gan ò lè tóbi kó tó òrùn kò bàjá sí ó ti gbá ń kádàrá kí ló wá ṣe wá o ẹ̀yin èèyàn tá ò gbá fáyàn mọ́ wa o ẹ jẹ́ ká gbà wọn kọ̀rọ̀ wa lè gùn rege. Ara mi kalẹ̀ o. Adéọdún sọ ní ìlà yìí tó ń kọ́ ní ọ̀rẹ́ yìí. Orí tèmi náà gbé mi kí n lè jẹ lọ́la o. Igi tó burú wọn kọjú ẹ̀sìn iná ni. Iná tó burú wọn kọjú ẹ̀sìn inú mi. Omi tó burú wọn kọjú ẹ̀sìn òòrùn ni. Àyànmọ́ tó burú ipá àdúrà ló kà. Ọba tó dá mi mú képe ọ̀la. Ìwọ màá nígi tó dájì wá ayé mi. Àtúmọ̀ ṣe bí ìfọ̀mọ Ádámọ̀. Àdìmọ̀ ṣe tú fọ́mọ Áwáwù. Arúgbó ọjọ́ tí ò ní ìtẹ̀pá o. Òní kí ló dé o? Ọlọ́wọ́ òní kí ló dé tí mo fi gbé ẹ o? Lórí ayé mi màá ní ìjọ jẹ́ káyọ̀ ọmọ mi. Mo ṣègbè lẹ́yìn mi o. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wàrà mi kalẹ̀. Ra mi kalẹ̀ o. Àwọn àyànmọ́ Tí ò fẹ́ kí n là. Ọlọ́run jọ fẹ́ẹ́rà. Àgbáyé pàànà máa ra mi kò lè bá yán. Akíntọ́jú ẹbí ara mi dẹ̀ wá náà ṣe ní àgbìyànjú. Láti kékeré fóun tá a bá fi kékeré àṣe. Àgbàlá bí wá tá a bá gbìyànjú. Tàyàn mọ́ wá ń kọ́. Àyàn máa gbẹ́ nìkan. Ó sì ta kẹ́yìn kan. Ó sẹ́nìkan dọ́ba. Ó sẹ́nìkan dẹrú. Kan máa fi tèmi ṣàpínlẹ̀ ọba láyọ̀ mọ́. Káyọ̀ mọ́ mi o. Kó má di yànmọ̀yànmọ́. Ọlọ́run jọ̀wọ́ wàrà mi kalẹ̀. Ó dẹjọ́ kó wá mi kalẹ̀. Àwọn àyànmọ́